Nyob zoo na, kuv cov me phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces peb tuaj de txiv noj ua si na. De tau peb lub no thiab peb lub nyuj hnab. Ne, koj yuav tso rau qhov twg lawm? Tso kiag no. Seb los npaum cas na. Lwm tsis tag li os. Ne, ne, ne. Twb ntshua tag ne, neb lub hnab ntim tsis laib tag ne, ne. Ntshe ntim tsis laib tag pob. Txiv ntau dhau lawm. Cov tsis de yuav siav siav xwb na, cov ntsuab koj nyim tau muaj ib txhia tau siav os, tej lub no tau siav. Ne, lub no tsis tau siav ib zaug li tiag tiag li. Nej sim muab tev no. Ua yuav cas mus xaus qhov ncauj los. Ne, ne. Luag twb hais nej tsis paub xuas los. Ntim cov uas tsis siav, tej lub no mas siav lawm, tej lub no mas siav lawm. Cov neb xuas kiag mus muag ces siav lawm. Cov no siav lawm, cov no siav hab. Cov no, cov no, lub no siav hab. Cov ntsis txhua txhua ntawd siav lawm. Lub no tsis tau siav ib qho li. Cov nyem tawv tawv cov no tsis tau siav li. Cia khaws cia xwb. Txawm cas los tag kis neeg thiaj xwb twb rov qab tuaj ne. Koj xwb ntim tsis tag lawm, ntim tag lawm. Tshem lub no coj mus rau peb tus huab yuav. Poob lub no lawm. No ces hnab ntim tsis tag lawm ces muab cov ntawd zais, tsis yuav cov ntawd. Saib peb tus tub no puas auv tau. Nqa coj mus zais kiag yuav npua tsaus ntuj lawm. Tam sim no ces twb 5 teev ntau na, ces ceev maj ne. Saib koj teem tsoov saib puas yog tub. Thaij zoo, 5 teev 35 xwb los 36 kiag lauj. Qhov dhia kiag xwb ne. Zais los kuj zais xwb. Xwb phaj zais txiv ntawd rau tom ko xwb es nyuj tsis noj cas nyuj hnov tsis tsw qab nyuj noj kiag xwb. Koj lub hnab koj ntim tsis tag txiv ko ntshe koj tus tub auv tsis tau npag lawm. Ua cas muaj xoov hlo xwb tis nyav nrib nreeb. Mus tub, koj yuav auv cia sim sim seb. Seb no peb sawv kev mus lawm ne. Koj puas yuav muaj peev xwm na? Mus lauj, no ces mus tsev lauj.